In le lou hi duty che phat teng le naote ho hi lungmong a, ahilou le akichol thei diu hin, ti hi sah ding hi ka ngaito in, ahinla atin ho ahung lhun vang a hin, aban a hin, ima ti hi eima hin ahi kilamdoh thei pon, ajeh chu insunga hi minu mipa dinmun pu aki jeh hin, akihahsa mama jeng in, hijeh chun panpina te ho, sopi u nao te ho nahiuvin, nangho panpina ho ka ngaicha in, chule Lamka, Churachandpur a Elkhonoma kana chen hin na. Hiche khu kana chen na hi ka jinu hi ana chavai ahin na. Ana chavai kitan le jol asai ahin, mi toh na jong ahin na. Hiche nangin na matdoh na. Hiche ken ka matdoh hi ahilouvin. Apasal pa jinun amatdoh nunga hi kihe. Hello, ka nam mite ho. Amasan video thei bonchauvin kana lemsoh kei uvin. Tuni video diu thil dang ahipon. Kipa umtah in tuni nikho a ilolhin nau khat ana seidoh ding kanom in. Hijeh chun video patna kona achaina gei lunglut tah a ve dingin bonchauvin kitem uvin. Tuni video diu thil dang ahipon. Isopiu Tahchapa Malsom KVV. Phat masa laiya, a inchen hahsat gentheina achate toh genthei tah a kikhosah nau chunga ahilouleh achenna a, in jing jong chenmona leu khop ma, hitobanga chu hahsat gentheina atona chunga nam mite anga hiche YouTube channel mangcha panpina kithopi ute, bol thei thei bol ute tia lhang kisapna chunga nam miten jong ngailutna lungsetna inei uvin Pathen jal in hitobanga pan hoitah in hin lauvin. Aman jong in ho ahin gong panin, ati, hiti chun ahin sah, hung machal to peh in, igel sang uva hoijo le phajo in, hitobang thilpha ibol nau chunga Malsom in, in hoitah khat ahin tungdoh tan, atundoh hi, ama keu kipah pon, nang jong nakipah in, kei jong kakipah e ti chu kaseidoh nom in, chule, a in lim ho imu nom diu katahsan in, hijeh chun aman jong kipa thuseina le, a in ho, house tour ti ding ham hin kap in, hiche ina vetkhom diu hin, kei ima hilou pen in, kahin lhangsapna a kona, hitobanga pan hinlou ho jouse jong, Pathen avel in phattheina boh hen lang, tun eipe jongle. Malsom in kipa thu aseina, a in, ahin video ahin semna ho, ana vetkhom ute. Kipa um in tuni kho jong amasapen in, tobang nikho pha ho eimusah amasapen in Pathen kathangvah in, chule ka nampi te ho jouse jong nabonchauvin, jingkah pha kahin bol in ahi e. Tuni kho a kahin seinom chu adang ahipon, phat masa a hiche lai ka in ka lou hung viral a, sopi u le nao nei hin kithopina te ho chu, tua hin a insung hi chenna thei nei sohpeh tauvin, hiche a kei jong tuni kho a kakipana chomcha jongle, hiche in le lou nei hin tundoh peh uva, in le lou ho nei hin sah peh uva, sunga kei jong lungmong a cheng thei dinga kakipana hi chomcha kahin phon ding ahin, ipi ti hile, atobanga in le lou hung viral a, ngailutna hin nei a pan, khotona ahin nei a, sopiu apa Jem ahin, aman jong hiche ngailutna neitah a, ama kona jong hin, napha, natoh, antohna kona hin. Sopi X min jong ahin mu in, hiche sopi X min a kona jong hin, aman jong kadei, kei a dingin thilpha tampi, lampi phatah in le lou sahna dingin aman jong lampi hin honpeh in, hiche a kona jong sopi u le nao hon jong, hiche ama YouTube channel a kona jong hin, panpina te ho, chule sum le pai hung pang thei nahiuvin, tha le jong hung pang thei nahiuvin, chule taona hung pang thei nahiuvin, neh le chah hung pang thei hon. Nangho jouse jong namin chem kipha jou hijongle nachunga kipa thu kahin seijin. Chun abanin, inu, i-unu Salomi Kipgen jong, ama jong Israel a pat in, tukum sung sese, 2025 sung sese a dinga hin, naote ho themjilna lama hin, ei sponsor peh in, ama chunga kakipah mama jengin, eiho nam sepai Pu Mark jong hiche lai in tin na hin ahung pang in, in tin ho a hin ahung pang in, hijeh chun aman jong athilpha bolna jong Pathen phatthei boh in tin, hitobanga pan hinla in a, eikithopina sum le pai ho ahin, chule tha le junga ho ahin, chule sopi u le nao hiche in kahin sahna dinga tha le junga ngailutna hi hung panpi ho ahin. Amahon jong ngailutna neitah a, ei le lou ho hi amahon atha jong eipohdoh peh uva, tua chen thei a kom jeng nangho tobang neihin kithopi nau chu, keima jong kaseithem hih lang kakipana pa hi, nakoma chu kahin sei ahin, nangho jong tobanga in le lou kakitundoh a nangho neikipapi diu katahsan in, hijeh chun, tuni kho a kipa thu kahin seina, seikhel jong um intin, ahinla eikhai mu kha jong um intin, Kan gel le kan geldoh khen in tutua hi Vajing a um i u nu, Boinu na, ama jong hin tukum sung sese a dinga jong hin ama hin 2000 hi lhaseh hin ama jong thopi la hin nei in ama jong kakipah in, hicheng chu kan min phah thei a, kan min phah hin tin, adang ho jong pan thei thei pan uvin kakipah in, kei jong tuni kho a hi kadam le vaikon doh kit ding kahi tah jeh chun, phat chomcha kahin nei sunga hi phat danga chu go hat jeh in, current ho aset jeh chun dei bang jong thil ana kibol thei pon, hinla tuni kho ho a hi kei jong vaikon ding toh hile, chulai in le lou ho hi phat chomcha kahin nei sunga hi kipah thu kahin sei hin tin, ipi ipi le tua hi asung hi hen lang, akho hi jong le, hitabang in le lou, sum le pai hung pang thei nahiuvin, achunga hung pang thei nahiuvin, thinga hung pang thei nahiuvin, amaho hitabang nahin pan nau hitabanga asah doh am hilou le, ipi ti bol am ti nahon jong nagel diu katahsan jeh a chu tua hi asung hi hen lang, akho hi jong le ve thei thei hi in ve diu ahi e, ahivanga asunga hi ima vang kakoi nai poi, ahi chu jan hi a chu kalut pan vet hi jeh chun, kei jong tuni duty kal ding hi asung hi vang ima kakoi nai hi, na hi jong le asung le akho hi ana ve u hite. Tua hi asung na vet diu hitan, asung hi keiman kakigon dan pa hi ale, hiche langa hi, lai hi kitchen, an le tui kisemna hung hi ding ahin, hiche lang hi, hiche lang pa le common room hung hi ding ahin. Janta, insung lang, kagehna room lang pa, jan ha hi kageh pan hitan. Lutna ho jong kikhe tup nailou, hung kap nai. Hiche ahin, tua hi apam lang phat chomcha jong in vet diu ahi e. Lang pam lang ahin. Hitia hi anung abang. Kei kana kigonna chu abang chu pi ana hi nalai ding, in chu nana mu diu na la, alui a chu nana mu diu ahin. Achung bou chu hiche lai a, nung a ta mo. Hiche a chu hi khu dia kana kigonna ahin. Ahinla sopi u le nao, kajat mipi te ho ngailutna la tabang a hi, achung jong tin, abang jong tin ahin, ato jong hi plaster ho ni, neihin boldoh pi uvin, kei jong kakipah mama jeng in, tuhin amai lang a kon khat iga ve u hite. Mai lang ahin. Anung ama atom ho hi. Hita hi. Ni in le lou, lou le, ni kithopi nauva, neihin sahpi ho, tuchan imu soh kei dong katahsan in, hichun, kakipana chomcha kahin seina, phat kahin neina chan sung hin tin, maban in jong, i umna cheh uvin, Pathen min jong kitaokhop jeng utin, kiheldoh jing ute ti chu, chulai a, kei le kachaten jong, tabanga, eihin kithopiu, eihin ngailu ho jong, phat khat teng le keihon jong, kapanna thei pen u, kahung pan diu hin jong, kakitem in na, chutah le, kabol thei pen u, kasei thei pen u chu keiho a dinga, sopi le nao ho a dinga, taona tilou hi, keihon kabol thei pen u umpoi, hijeh hin keihon jong, idam theina diu, iphat theina diu, item chu dam thei angai, idam theina diu a chu, Pathen min a kitaokhop jing ute ti chu keiman chomlam tah a kipa thu kahin sei chan te kakipah e. Kipa umin kanam mipite ho. Vetchai diu, ahilou le imu soh kei diu katahsan in. Aman jong aseijin, akigotna toh. Tunia, hitobang in hoi in pha iga tundoh u. Ama jong, akam in mui lhenglhung in seithei hih jongle, akipa dan chu aumchan le, amaisun jong ihe soh kei uvin. Akipah mong mong in, aman akigotna chu, a insung jong bill a side na koi chu, ga kho ding ati in, hitobang chu ahi. Tuni khoa thilpha bol chu kei jong, kaga vena hile, hitobang chan gei loma thilpha hin boldoh diu kakinem pon ahin. Chan gei lhun ahi, kakipah mong mong in, ating le, akho venga, panna thei thei a pang, tha le jung a pang, ahilou le, ibol thei jouse a, i jouse a, akithopi ho jouse jong Pathen in phatthei naboh hen lang, chuting le hitobang tohgon, abul a kona hin bol ka pan a kona, pan hin la jouse jouse jong, Pathen in avel vel in phatthei naboh ding tai. Tuni nikho ding i video chu, tan chun chai tau ding ka. Bye bye.